Hoy traemos el Keychron V1, un teclado custom increíble, el teclado perfecto. Bienvenidos a Compara Tecnología. Aquí tenemos el Keychron V1 en su empaque original, así que vamos a abrirlo. El empaquetado ya es genial, con estas letras que se iluminan según las miras. Pero vamos a abrir la caja. Veamos qué hay dentro y qué hace que este teclado sea tan especial. Echemos un vistazo más de cerca al diseño de este teclado. Se ve increíble. Ideal para cualquier configuración de escritorio. La construcción sólida y los materiales de alta calidad garantizan durabilidad y estilo. Es precioso se mire por donde se mire. Pero lo primero es hacer una prueba de sonido y probar el tacto de estos fantásticos switches Brown. Suena genial. En la caja también podemos encontrar el cable para conectarlo a nuestro PC y unas keycaps para Windows. También incluye algunas herramientas como un adaptador USB-C a USB-A y la herramienta para sacar las keycaps y los switches. Ahora hablemos un poco más sobre los switches que monta este Keychron V1. Estamos hablando de los switches Keychron K-Pro Brown, que son una opción popular entre los usuarios que desean una experiencia de escritura táctil pero sin el sonido clic fuerte de los switches Blue. Los switches Brown ofrecen una respuesta táctil suave y un punto de actuación distintivo, lo que los hace ideales tanto para escribir como para jugar. Si prefieres un teclado que ofrezca retroalimentación táctil sin ser demasiado ruidoso, los switches Brown del Keychron V1 son una excelente elección. Además de su excelente rendimiento como teclado, el Keychron V1 ofrece una serie de funciones adicionales que lo hacen aún más impresionante. Desde la iluminación RGB personalizable hasta la asignación de macros, este teclado se adapta verdaderamente a tus necesidades. Y con el software de personalización intuitivo como VIA, puedes ajustarlo fácilmente a tu gusto. Con su diseño elegante y minimalista, este teclado no solo mejora visualmente tu espacio de trabajo, sino que también lo optimiza para la máxima productividad. Sus teclas con iluminación RGB personalizable no solo añaden un toque de estilo a tu escritorio, sino que también te permiten trabajar cómodamente incluso en entornos con poca luz. Además, su construcción robusta garantiza una durabilidad excepcional, lo que significa que este teclado está diseñado para durar muchos años. Después de pasar tiempo con el teclado, puedo decir con confianza que este es realmente un teclado increíble. Y así concluye nuestro unboxing y análisis del Keychron V1. Espero que hayan disfrutado aprendiendo más sobre este impresionante teclado tanto como yo disfruté haciendo este video para ustedes. Si te ha gustado este contenido y quieres seguir recibiendo más análisis de productos, tutoriales y consejos sobre tecnología, te invito a que te suscribas a nuestro canal. De esta manera, estarás al tanto de todas nuestras novedades y no te perderás ningún video futuro. Además, si tienes alguna pregunta sobre el Keychron V1 o cualquier otro tema relacionado, no dudes en dejar un comentario debajo. Estoy aquí para ayudarte y responder a todas tus dudas. Muchas gracias por ver y nos vemos en el próximo video.